Сол ертең сіз премьер-министр болып Астанаға кетіп қасаңыз, бұл уже... Бүгін сіздердің алдыңызда отырым ғой, шәңірге дейін жоққа мен жоқпын. Өткені бұны Байбекке де айтылды, Сағынтаевқа да айттым, уже мұра, әкімнен әкімге уже мұра болып келе жатырды. Ертең сіз кетіп қасаңыз, тағы да бір әкім келеді, қалып қалмасын да тағы да. Мен дұрыстап берсеңіздер, осы жерде қалайын, жұмыс істейін. Бірақ мынау Санжар Мендебайұлы.